Hola amigos, bienvenidos al canal de Mecani Motos. En este día quiero mostrarles el problema que anda esta motocicleta. Esta motocicleta es una Dion 150 y anda un ruido en el motor. Vamos a mostrarles el problema que anda. Vamos a dar inicio y vamos a encender la motocicleta. Solo escuchen el ruido que anda. Aparentemente este ruido se siente, amigos, como que fuera, digamos, el árbol de leva que anda dañado, o los balancines, o el árbol de leva trae unos valeros que también provocan ese mismo ruido cuando anda dañado. En ocasiones también cuando una motocicleta se queda sin aceite y se molesta el pistón, se molesta los anillos del pistón, también hace este mismo ruido. Pero en esta ocasión, amigos, no es árbol de leva, no es balancines, ni tampoco la motocicleta se quedó sin aceite, sino que el problema es con el tensor de la cadenilla que ya anda dañado. Si tu motocicleta presenta un problema similar a este, haz lo siguiente. Aquí está el tensor de la cadenilla, como pueden observar por este lado acá. Este es el tensor de la cadenilla y trae este perno. Ya nosotros quitamos este perno que trae ahí y vamos a ayudar al tensor de la cadenilla con este desarmador plano, para ver si tal vez en el tensor de la cadenilla es el problema. En este caso ya es el problema en el tensor de la cadenilla, porque nosotros desarmamos el tensor. Pero vamos a, como pueden observar, vamos a ayudar al tensor. El tensor ya no está tensando esta cadenilla, sino que se vuelve a encoger en esta motocicleta. Nosotros ya desarmamos el tensor y ese es el problema. Escuchen, el motor está sequito, el motor no tiene problema. Prácticamente no lo destapamos, pues no lo destapamos, sino que lo fuimos de un solo acá al tensor de la cadenilla para ver cómo estaba el estado del tensor de la cadenilla. Solo observen y escuchen al soltar el tensor de la cadenilla. Lo soltamos y miren, se vuelve a encoger. Vamos a quitar este tensor en este momento, amigos, y seguimos con el video. Bueno, amigos, aquí ya tenemos el tensor de la cadenilla. Como pueden observar, vamos a ayudarle aquí. Vamos a sacarlo de nuevo. Al apretarlo, amigos, este tensor va para abajo, miren. Lo vamos apretando y ya va para abajo. Se queda por ahí y ya comienza la motocicleta a hacer el ruido. Vamos a de nuevo a hacerla acá. Lo vamos a apretar. Con la vibración del motor, miren. Con la vibración del motor, este tensor se hace así. Aquí ya tenemos un tensor nuevo. Tenemos el tensor nuevo de esta motocicleta y van a ver la diferencia. Apretamos. Y este tensor, ni jamaqueándolo, se acciona el solo. Entonces el problema que anda esta motocicleta es en el tensor. Vamos a cambiar el tensor, que este es el mismo, y vamos a seguir con el video, amigos, para que vean cuál es el problema. Si tu problema tal vez lo anda dando el tensor, solo es de cambiar el tensor y ahí llegó el problema. Vamos a accionarlo para acá para ponerlo en la motocicleta. Estos tensores se ponen así, ya accionados, nunca se ponen estirados porque pueden molestar la rosca del motor. Seguimos con el video. Bueno, amigos, aquí ya tenemos ya instalado el tensor de la cadenilla. Como podemos observar, ahí está puesto. Acá está el que retiramos y vamos a encender la motocicleta para que vean la diferencia. Ya la motocicleta, el motor se siente sedita, ya se siente diferente, ya no se siente el golpe. Aceleramos. Y el motor volvió a la normalidad.
Y la reparación era tan sencillo como cambiar el tensor de la cadenilla. Y tú mismo también, amigos, puedes hacer esta revisión como lo hice yo, zafando el tensor de la cadenilla, probando el tensor de la cadenilla y viendo también la tensión que andaba el tensor de la cadenilla, o también quitando la tapa de válvula, la tapa de arriba, para ver el juego que andaba también en la cadenilla. Así que este fue el video, amigos. Hasta la próxima y suscríbanse a este canal.